kuo pekia ka te ne moʻui pē, pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē. Ka ko ia ai pē ʻa e kakano te u mamata ki ai ʻEloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te u haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Himi ʻuluaki, malanga fakamāvae pea mo e faʻē ko eni, 501. 501 ʻo e himi, tau himi. ʻI hoku kaungā mamahi ia, ʻa e pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. Mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki he langi. Ko e toafa tangi ē, masiva ʻi he fiemālie, pea fonu ilifia. ʻOku fakasio atu muʻa, ʻeku kite ʻa e moʻunga, ko e mālōlō ia. Kaungā mamahi mo e hau, ka ʻosi leva ʻetau tau, te tau fuʻu fiefia. Te tau ʻi hono tafaʻaki, ʻi he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu, te nau kalauni kuo pau, ʻoiau ʻa e fiefia. ʻAtonai. Sihova ē. Ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko koe tokotaha pē ʻa e māʻoniʻoni ʻoku fai ki ai ʻemau kumi faleʻi, kumi tokoni. He ko koe pē tokotaha ke fai ki ai ʻa ʻemau fekumi. Talamai ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ʻikai maʻu ʻi māmani, pea ʻoku ke fakaafe mai, kau mafasia haʻu. Ko e loto hohaʻa taʻemaʻu ha nonga, haʻu. Kau ʻoatu ʻa e nonga mo e fakafiemālie. ʻAfio mai ko e tautapa ni. Kau fakataha mo homau kamataʻanga ʻo e maʻunga Kelesini. Ko koe ʻa e māʻoniʻoni ke fai ki ai ʻemau hū mo ʻemau kole. He ʻoku ʻikai toe ha taha he taimi kuo lolo ai e hama ʻa e siasi. ʻIkai ha taha he taimi kuo hae ai homau laʻā. ʻOku ʻikai toe ha taha ia. Sīsū pē. Sīsū pē ʻi heʻemau ʻalanga vaka. He ʻikai toe ai ha taha ʻemau fotu he hala fonu puputuʻu ia. Sīsū pē. He laolao mo e taufā. Sīsū pē. He taimi toho ai homau hama, ʻikai toe ha taha ke fai ki ai ʻa e kumi nonga mo e kumi tokoni. Fakafetaʻi he ʻoku ke fakaafe mai. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku mafasia. ʻAi ʻeku ioke pea mou ako. He ko ʻeku kavenga ʻoku maʻamaʻa pea molū foki. ʻAfio mai ko ho siasi ē. Laumālie pē ʻa e fānau ʻa houʻeiki. Vaʻe ʻo Tuʻi Tonga. Kaungā lotu nofo. Siʻitapa. Havelula. Fale Matāpule. Fai ai Tauʻangaʻa. Kilikilitefua. Hūfanga Lupe. Pea pehē foki kia Tapa mo e Haʻapai lelei. Tatalo mai ʻa ia. Haʻapai lelei, ko hēvani ʻoku lelei. Haleluia. Ka neongo ia ʻoku mau ʻi heni ke taʻataʻalo mo fakaʻapaʻapa ki he taha ʻo e ngaahi faʻē kavei koula, ngaahi faʻē fita ʻo ʻOnehanga. Ko hono fā eni kuo ke ui atu. Toe pē tolu kavei koula. ʻOua he 90. Fakafetaʻi pē he ko e faʻē ko eni. Mākona. Mākona ia he lelei heʻene aʻuaʻu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai he koloa naʻa ke foaki mai. Lelei ai tupu mei he fāmili naʻa nau kaveinga ki ai lotu. Pea ʻoku tuʻu holo ʻaki ʻi honau loto fale he fānau, fāmili, kāinga. Pea ko eni kuo ke ui atu. ʻOku ʻikai te mau tālaʻa. Pea ʻoku ʻikai te mau fakafepakiʻi ha tuʻotuʻo nei. Pea heʻikai ha taha ia ke hoko mo e ʻAfiona. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, haʻu tuʻotuʻo ni, ʻa ʻene hoko ē. Ke ke siofia e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki heni. Haʻu koe ʻo fakalaulauloto heni ʻi hono palasi. Tuʻunga ʻemau heni. Ke fai e kaungā fakaʻapaʻapa mo tengi hea mo tatalo. Fai fakaupole ʻo Kalani Manukau. Fai fakautea Kalofihaʻi mo e Vahefonua Tonga. Siʻi fineʻeiki Palesiteni mālōlō ʻeni. Ka ko e talēkita ʻo e misiona ke fakafofonga e Metotisi kātoa. Ke kaungā tengi hea. Ke mau kaungā fakafoki atu. Hako atu mau foki mai. Pea ʻoku mau ʻi heni, tautapa atu. Siʻo kaunanga ē ʻoku ʻi he moʻunga. Koloa kuo ne teu hono laumālie. Ke fai ʻaki e fakafoki ʻo e faʻē fita ni. Mau kole pē ʻEiki, ʻomi ha lea. ʻOmi ha leʻo. ʻOmi ha leʻo. Ke ne hanga ʻo hiki atu. Ko e lāngilangi mo fakakoloaʻaki. Ke nonga ai siʻi fāmili. ʻUlumotuʻa ʻe kau mai fahu. Siʻi fānau ʻe kau mai ngaahi foha. Fakalao e pekia. Setuata lahi. Kau mai fitaiaki mo e toenga ʻo e ngaahi foha. Siʻi kafo atu ʻe kau mai Kale, Kilisitina, mo e fanga tehina, mau hapai atu. ʻEiki, ʻomi hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie. Lilingi ʻa e lolo ʻo e nonga mo e fiemālie. He kapau kuo toʻe mo kaikai ʻaupito ʻi he tahi Kāleli mo hono kau ngā toutai. Kae fēfē ai kimautolu? Kae fakafetaʻi ko koe naʻa ke hāʻele ʻa e fakahitahi ke tokamālie, pea hangē ha lolo, ke pehē muʻa siʻi loto fale ʻulumotuʻa. Kau mai fānau fakamokopuna mo fāmili tokoni mai. Tāpuekina e Palesiteni mālōlō mo e koloa, ke ke kau mai he ouau lotu fakamāvae ʻo e pongipongi ni. Lelei mai hoʻo lolo. Ke ke kau mai ʻEiki ʻo tāpuaki, tāpuaki, fakamonūʻia mai. Pea ke taumuʻa ʻi loto, pea ke tautuʻa. Tautuʻa kolo mai. Pea ke tau loto kolo ʻi heʻemau ngaahi moʻui tāutaha. Tuku ke mau nofo fai hoʻo ngāue ʻi he lelei taha. Ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui. Ko e hapai ia mo e lotu ʻoku mau ʻaki. Huafa pē taha ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame ʻo e pongipongi ni, Saame ʻa Mōsese ko e tangata ʻa e ʻOtua, Saame 90. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Pe fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻaneʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vaifā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. Ko e houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāpuhā ʻi ho tuʻutāmaki. Kuo ke fotu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ko e houhau ʻene mamafa, pe ko e lahi ʻo e tuʻutāmaki, ko e taau moʻunga ia? Hoko mai ke mau fakahōfua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ko Futu, ʻo lolou telia ʻo e kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu ke pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ʻa e fiefia ke toa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi. Ke aʻu ʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, ʻe ki heʻenau fānau ʻo langilangi. ʻIo, ʻiate kinautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke fokotuʻu maʻu ia. Kole atu ki he tau hiva ʻEiki, fakamolemole, tau hiva fakaʻalesa. e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mole. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau naʻa ne tuku ke ʻi lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa, te ne hoko ki ai ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ia ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakamāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata ʻĀtama ko e kakano moʻui, kae hoko e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻa e kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻi ha foʻi kemo pē. ʻI he ifi fakamui ʻo e talupite, ʻio, ʻe ifi ʻa e talupite pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Ka ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fou ia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ne tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Kole atu ki he fāmili, ʻio ka. Pea u ʻilo ai ʻa e monū he feʻao maʻu. Sio atu taʻepūlou, inu ki he vai moʻui. Fauniteni he vai ola, hake hoku loto ē. Kau kamata hē hoʻo ʻofa, maʻu ʻi langi hono toe. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga makapuna ʻa houʻeiki. Fakatapu atu Sakeasi, Havelu Lahi, mo haʻa matāpule. Fakatapu foki heni ki he ʻEiki Palesiteni mālōlō. Pehē ʻa e fakatapu ki he faifekau sea, faifekau ʻo e vāhenga ngāue, faifekau ʻAne Fifita Moeaki, mo e kau taulaʻeiki kotoa pē. Fakatapu atu foki heni ki he sētuata mo e siasi ʻo Fakafeangai Māʻoniʻoni. Fakatapu foki heni ki he kiʻi fahu ʻo ʻAne Fifita Moeaki. Pehē ʻa e fakatapu ki he ʻulumotuʻa mo e fāmili. ʻOku ʻoatu ʻa e fakatapu ki he faʻē kuo ne ʻeʻepa ʻi hotau haʻohaʻonga. Talangata ē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae tuku mai muʻa haku kiʻi faingamālie ke ʻoatu ai ha kiʻi piokalafi nounou ʻo e faʻē ko eni. Naʻe fanauʻi ʻa ʻAne Fifita Tupou Moeaki ʻi he ʻaho 15 ʻo ʻOkatopa, 1930. Ko e tupuʻanga ʻo ʻAne Fifita Tupou Moeaki, ko e tamai ko Siosifa Tupou ʻo Fākakai Haʻapai, pea mo Melevasa Liva Kilikiti ʻo Koulo Holopeka Haʻapai. Naʻe tupu ʻa ʻAne Fifita Tupou Moeaki ʻi ha fānau ʻe toko valu. ʻUluaki ko Matelita ʻUnaivaha kuo ne mālōlō. Ko e fika ua eni ko ʻAne Fifita Moeaki. Ko e tolu ko Sioeli Tupou kuo ne mālōlō. Ko e fā ko Filipe Tupou kuo ne mālōlō. Fika nima ko Tonga Tupou kuo ne mālōlō. Fika ono Kaniseli Tupou kuo ne mālōlō. Fika fitu ʻEnioneti Tupou kuo ne mālōlō. Fika valu ko Lupeolo Tafuna kuo ne mālōlō. Ko e toe pē eni ʻo e fānau naʻe kei moʻui mai, ko e fika ua ʻa ʻAne Fifita, pea ko e lauʻosi eni ʻi he mālōlō ʻa ʻAne. Ko ʻAne Fifita Tupoumoeaki, naʻa ne muimui holo pē ʻi heʻene ongo mātuʻa, ʻi he ngāue fakafaifekau ʻi he Siasi Tonga Houʻeiki. Naʻe ako pē ʻa ʻAne he Lautohi Puleʻanga GPS Koulo. Naʻe fakatatau pē ʻene ako ki he feituʻu naʻa nau ngāue fakafaifekau ki ai. Naʻa ne talanoa foki, naʻe kau he lava ki he fuofua fokotuʻu ʻa e kolisi foʻou ʻi Vavaʻu. Naʻa ne faʻa talamai foki, ko ia naʻe ʻatamai lelei ʻaupito, kae tautefito ki he fika. Pea ʻoku mau fakamoʻoniʻi ki ai he fānau ʻi he meʻa fakapaʻanga. ʻOku ʻikai ke mau lavaʻi ʻa e fika ʻa e fineʻeiki. Neongo ʻoku ʻi ai ʻa e taha ʻo e fānau ʻoku ngāue ʻi he pangikē, ʻoua te mau toe mioʻi atu kia Ma, ʻoku ne ʻilo pē ia ʻa e meʻa fakapaʻanga. Ko e faʻē ko eni naʻa ne faʻa talanoa maʻu pē, naʻe ʻikai toe fakakaukau ia ke ne mali, he naʻe fika ʻuluaki ki ai ʻene tauhi ki heʻene ongo mātuʻa, mo ʻene tauhi mo ʻofaʻi ʻa e fanga tuongaʻane mo ʻenau ngaahi fānau. Naʻe talamai ʻe he faʻē ko eni, naʻe tokolahi hono ngaahi kaumeʻa, ka naʻe talangofua pē ia ki he tehina ʻene tamai, ko ʻInoke Fono, naʻa ne ngāue fakafaifekau ki Vainī, ʻo na fetaulaki ai mo e foʻi manaʻia ko eni mei he hūfanga he pekia. Naʻe maʻu hoa ʻa ʻAne Fifita Tupoumoeaki kia Viliami Koloa Moeaki, he ʻaho 10 ʻo ʻOkatopa, 1963. Naʻe fakakoloa hona manava ʻaki ha fānau ʻe toko hiva. Ko e lahi, ko Kafoʻatu Tutelu, ʻoku mali mo Pae Tutelu. Ko e fika ua, ko Maueta Moeaki, mali kia Lile Moeaki. Tolu, Kalesita Laimani, mali kia Fetaiaki Laimani. Fika fā, Telesia Taula, mali kia Fred Taula. Fika nima, Kilistina Taufa, mali ia ki he talavou taha, Temisi Taufa. Fika ono, ko ʻOfa Taufahema, mali ia kia Maika Taufahema. Fika fitu, ko Siumalu ʻOneʻone, mali ia kia Havea ʻOneʻone. Fika valu, ko Faʻē Moeaki, mali ia kia Elis Moeaki. Ko e siʻisiʻi taha, ko Elikisi Moeaki, ʻoku teʻeki maʻu hoa. Ko e fanga mokopuna eni, ʻuluaki ʻe 16, mo e makapuna ua ʻe 14. Ko e moʻui ʻa e faʻē ko eni, heʻikai te mau lava ke fakamatala pe ʻe kamata ʻi fē ʻo tuku ʻi fē. He ko e faʻē fita moʻoni eni. Ko hono ʻulungaanga ʻoku fakangalongataʻi, he ko e faʻē ʻofa eni, kae tautefito ki hono fanga tuongaʻane mo ʻenau fānau. Ko e fefine ʻo e lea hangatonu, ka ko e ngaahi akonaki moʻoni. Ko ʻene ʻosi pē ʻene lea mai, ko ʻene fiemālie ia ʻa e ʻosi ʻa e ʻita, he ko e faʻē loto totonu moʻoni. Ko e faʻē fakapotopoto, he naʻa ne tokonaki pē ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē. Ko ʻene lea, fānau, ko ʻeku ngāue ni ke mou fiemālie. Koeʻuhi ko ʻeku lotu pē ki he ʻEiki ke ʻoua te mou helaʻia ia. He naʻe hoko kotoa pē ia. Hoko mai ai ʻa e ʻEiki faʻē naʻe manako Ko e faʻē naʻe manako ʻi he meʻa, ko e kuku ʻa e paʻanga. He naʻe aʻu ʻo ne fokotuʻu ʻenau kiʻi kulupu lī paʻanga, pea ui ia ko e Melino mo e ʻOfa. Ko e taʻu eni ʻe 30 ʻa e lele ʻa e kiʻi kautaha ko eni. Ka ʻi he ʻaho 23 ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu ni, naʻa ne luelue atu ai ki hono loto fale ʻoku fai ai ʻenau fakataha, ʻo tatau kiate kinautolu ke toho mai ʻa ʻene paʻanga, kae mālōlō ia mei he kautaha ni. Ka ko ʻene lea, ke nau tauhi pē ʻa e kiʻi kautaha ni, he ko honau tokoni mo honau malu, mo honau malu. ʻI he poʻuli hifo pē ʻo e efiafi ko ia, naʻa ne puke. Pea naʻe pau ai ke ʻave ki falemahaki. Naʻe talanoa pē ʻa e tehina naʻa na heka ʻi he meʻalele ʻa e falemahaki. Naʻe fanongo hake ki he lotu pē ʻa e fineʻeiki, ʻo tala ki he ʻEiki kuo ne maau. Ko e hā ho finangalo, te ne tali fiemālie pē. Ko e faʻē naʻe manako ki he meʻa ko e lotu. Lotu pongipongi, lotu efiafi, pea kuo maʻuloto ia he fanga mokopuna. Naʻa mau kakato kotoa pē ʻi falemahaki ʻo mamata tonu ki he folau ʻa e faʻē ko eni, ʻene fiemālie mo e nonga. Naʻe fai atu ʻemau tangi, naʻe ʻikai pē ha toe tokanga mai ʻa e faʻē ia ko eni. ʻI he ʻaho 25 ʻo ʻEpeleli, ʻi he toe 20 ki he 12, naʻa ne taʻataʻalo mai ai ke tuku ange ʻa ia ke hoko atu ki he ʻapi kuo teuteuʻi ʻe heʻene tamai. ʻOku tau fakamoʻoniʻi pē ʻa e fiemālie naʻa ne maʻu. Ko e tā ko ē, ko e mōmeniti fakaʻosi ia ʻo e faʻē ko eni. Naʻa mau loto pē ke ʻomi ʻo fokotuʻu hē, ke fakamoʻoniʻi ʻa ʻene fiemālie, ʻa ʻene tali ʻa hono ui. Naʻe fai pē ʻene lotu, pea ne ʻolunga atu ki he lahi taha ʻi hono fatafata ʻo hiki ai pē. Ko ʻene tuʻunga fakalotu, naʻe hoko ko e fefine akonaki, tauhi ʻaho mālōlō ʻi he ʻapi ko Fakafeangai Māʻoniʻoni. Toka ā siʻemau faʻē ʻofa, ka ko e vāsi koula homau loto fale. Muʻomuʻa atu, kae fai atu ʻa e feinga, pea te mau aʻu atu ki he kolo ʻoku ke fononga ki ai. Tuʻa ʻofa atu. Ko e polokalama himi ono ʻa e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ko e 383 e himi, ʻoku kātaki meʻa ke tau himi. 383 e himi. Ke u ʻi he ʻEiki pē, ʻe tau mai ā ke fai. ʻO hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai. ʻE mou fononga au kau hangahanga fai. ʻO hikihiki tēkiti ʻo fai ki hēvani. Ke Siʻi talaʻofa ia, te ke kaveinga atu pē, kae ʻoua ke aʻusia. ʻEmau fononga ʻoku kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti, ʻo fai ki hēvani. Malu ʻi he toʻukupu ʻo Sihova. Safe in the hands of God. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai. Fakatapu ki houʻeiki. Tapu mo Vaʻe Tuʻi Tonga. Tapa. Lotu Nofo. Pehē kia Sakeasi mo Velulahi mo Haʻa Tauhifonua. Fakatapu ki he Faifekau Sea Vahefonua Tonga, Faifekau Pule Vāhenga Ngāue ʻo Kalani Manukau, mo e Faifekau Pule Tokoni ʻoku ʻaʻana ʻa e potungāue ni, ka ko e faifekau foki ʻa ʻAne Fifita Tupou Moeaki. Fakatapu ki he kau faifekau hono kotoa. Tapu mo e Sētuata Lahi ʻo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, ka ko e Sētuata ʻo e Fakafeangai Māʻoniʻoni mo e Pele ʻa ʻAne Fifita Tupou Moeaki. Temisita ʻOfa. Fakatapu ki he Sētuata ʻo e Siasi Kau Hiva, kae ʻumaʻā ʻa e siasi ne lata ai ʻa ʻAne Moeaki. Fakatapu atu ki he toka ʻa e fita, pea ne ui kitautolu ke fakafeangai māʻoniʻoni mo ia he ʻaho kuo fili ʻe he ʻOtua. Ka ko e sino pē ʻo ʻAne Fifita Tupou Moeaki, he kuo mole atu ʻa ʻAne ia ki ʻapi. Fakatapu ki he fahu, ʻulumotuʻa, fāmili mo e kāinga. Pea talangata muʻa ʻiate kita fai ki tuʻa, kae fakamonū hoku koloa. Ko e koloa eni ki he finemotuʻa ni, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he Faifekau Pule Tokoni ʻoku ʻaʻana e potungāue ni, ko ʻene sipi ʻa e fita kuo toka. Pehē foki ki he Faifekau Pule kae ʻumaʻā e Faifekau Sea, he ʻomi moʻoku ʻa e koloa ʻo e ʻaho ko eni. Ko hoku tāpuaki, Pea ʻoku ou tali mo e fakafetaʻi he kau he fakamāvae ʻo e fita. Hangē ko e lotu ʻa e faifekau, ko e taha ʻo e fāʻika vei koula ʻo e kau faʻē fita kuo 90 he ʻapi ko Fakafeangai Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou salute ki he tauhi ʻa e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻo Niu ʻi he ʻaho ko eni. Malu ʻi he toʻukupu ʻo Sihova. I wish to acknowledge also the presence of non-Tongan family and friends who have come to honor Ane Moeaki today. May God bless us all. Safe in the hands of God. Ko e Saame makatuʻunga ai ʻa e taʻataʻalo kia Ane he ʻaho ni, ko e Saame manako ia ʻo Ane. Ko ʻene folofola manako ia, ko e Saame 91. Kotoa pē Saame, ko e Saame ia ʻa Ane. Saame ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo fakapapauʻi ʻe he kau fakatotolo fakaefolofola pe ko e hiki koā ʻe hai. ʻOku ngana mo e ngaahi fatu taʻanga ʻa Mōsese, ka ʻoku ʻikai fakapapauʻi pe ko hai naʻa ne hiki. Ka ko e Saame ʻoku ʻilo ai ʻa Sihova ʻe he lau miliona. Pea ko ia ʻa e koloa ʻoku kumuni ʻe Ane. Fai mai ʻaki ʻene tukutuku laumea ki he fāmili, siasi mo e kāinga. 91 e ngaahi Saame. Pea ʻoku ou fili ʻa e ongo veesi ʻe ua kimuʻa. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Ane's favorite scripture is the 91st Psalm, the whole Psalm. But I wish to base this reflection as we farewell her today on the first and second verses. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. The psalmist's opening words are descriptive of Ane Moeaki, in my opinion. Saame ko eni, fakaava pē Saame, kamata pē taʻanga fakamatala ʻo Ane. Neʻineʻi ke ʻofa he Saame ko ē. He tā ko ē ʻa e tūhulu ki hono hala, ʻa e maama ki heʻene lalaka. Ko ʻene koloa. Ko e fakamatala ʻo e ʻuluaki veesi mo e veesi ua, ko Ane ia. Pea mo e mateaki kotoa ʻa e ʻOtua. Tokotaha kotoa pē he fānau ʻa e ʻOtua ʻoku mateaki maʻana, ko eni hono fakamatala. Ko e Kosipeli ko e hiki ʻe Maʻake, 4 ʻo e vahe, 35 ʻo e konga ki hono 40, ʻoku talanoa ai ki he taimi naʻe ʻi vaka ai ʻa Sīsū mo ʻene kau ako he Tahi Kāleli, pea tō takutaku e matangi, pea hoko mai e ʻahiohio, pea hake e peau ʻo heka he vaka. Pea fai hifo ke ngoto ʻa e vaka ia. Pea ilifia e kau ako, ʻa e kau muimui, ʻa e kau tui, ʻa e fānau ʻa e ʻEiki. Nau ilifia, tetetete, manavahē, hangē ʻoku tuʻunuku mai ʻa mate. Pea ʻikai pē kei lava, pea nau fakaofo e ʻEiki, he ʻoku tōtōfā he taului e vaka. Pea ko e ofo hake ʻa e ʻEiki ia, ʻoku ʻikai ofo ia manavahē pe ilifia, tapu mo ia. ʻOku ofo hake pē ʻEiki ʻo folofola atu ki he matangi. Pea nonga, pea tofuki e tahi. Pea folofola mai leva ki he kau tui, ki hono kakai. Ko e hā ʻoku pehē fau ai homou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui? Lolotonga kāinga, ʻoku te tau angaingofua ke tau kalokalo mo kitautolu ʻo pehē he vaipalo moʻoni ko e kakai tui ko ē. Ka ko hono moʻoni, ka tau ka toe kiʻi tuʻusiʻi, kitautolu ia ʻoku fakamatalaʻi. Ko koe ia mo au. Ko e hoko mai pē ha faingataʻa, hake mai pē ha peau, hangē ka ngoto e vaka, tuʻunuku mai e fili, ʻahiohio ʻa e fonongaʻanga. Kuo tau fakafehuʻi pe ko fē koā e ʻOtua. Kuo tau pehē kuo melemo ʻi hono fofonga ʻa e kakai ko hono ngaahi ʻofaʻanga. Fakamatala ia ʻo kitautolu. Ko kimautolu ko e fekalei mei Haʻapai. ʻOku ou muimui mai foki he taʻahine ʻoku toka mei Haʻapai. ʻOku ʻi ai homau tala faka-Haʻapai ko e Langimālie. Ko e kakai foki kimautolu ʻo ʻōseni. Tau mo e peau. Ka ko e teʻeki ko ē ke te ʻalu ki ʻōseni, ko homau tala, tomuʻa sio ki ʻolunga. ʻA ia ko e hanga ki langi. ʻO toutou vakai kae ʻoua kuo tafitonga langi. Pea langimālie leva. Pea ke toki hopo atu ki ʻōseni ʻo fai ho faiva faka-Haʻapai. Saame 91 ʻaʻane, ko e saame ʻo e hangamālie, saame ʻo e langimālie, saame ʻo e loto maʻu. A psalm of confidence. ʻOku ne fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ʻofa, ʻa e tauhi, ʻa e palovitenisi, ʻa e angatonu hotau maluʻi mo tauhiʻi ʻe he ʻOtua. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe he malumalu ʻo Satai. ʻA ia ʻoku nofo. He who dwells. ʻA ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni. Pea ko ia ko ia ko ʻene lau ē, ko ʻene response ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. ʻOmi ʻe he moʻui ʻa e houʻeiki. Pea ua ʻa e vaka. Fonu he faingataʻa ʻa e moʻui ʻoku tau ʻi ai. Tau fekuki mo e mahaki fakaʻauha mo hono ngaahi taʻau. Ka ko kitautolu kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau manavahē pe ilifia. ʻOku ʻikai tā e matangi, pea tō e ʻahiohio, pea heka e peau he vaka, pea tau taufā he ilifia. ʻOku tau falala ko e ʻOtua ʻoku ne tauhi hono kakai, pea ʻikai faifai pea ne liʻaki. ʻA ia ʻoku naʻinaʻi ki ai ʻa Paula heʻene tohi ki Loma, 8 e vahe, ko e ngaahi veesi ko ē. Pea ko e hā haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA, Kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai tū ʻe taʻofi mai? Ko hai tū ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? Seuke ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula. No, nothing. ʻE ʻikai lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Ko ia naʻe nofo ai ʻaʻana. Naʻe manako ai he Saame ko ē. Ko e ʻiloʻilo pau tatau ai pē pe ko e hā, ʻe ʻikai māvae ia mo e ʻofa mo e tauhi mo e angatonu ʻa e ʻOtua. Pea fakamoʻoni ki ai ʻaʻana he ʻaho mo e pō. Ko hono hūfanga ia mo hono tali tauʻanga. Fai ʻe Sihova ia ʻene meʻa kotoa. Tau ongona ia he piokālafi fakaʻofoʻofa. Ka talaloto mai ʻene faifekau, ko e tala pē ʻa e lau ʻe ʻaʻana mālō e ʻOtua ʻi he lea mo e tōʻonga, ʻi he fakafeangai. Pea fili ai ʻe ʻaʻana ko Hūfangalupe hono ʻapi ʻi Mount Roskill ʻi ʻOkalani. Fakaʻofoʻofa. Naʻe toe fai e ngāue ki ai, ʻoku lahi, ʻoku maʻa pea masani, naʻe mei lava pē ia ke fakahekeheka ai. Pea ko ia ai e ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻoku fai pē ia he ngaahi fale ʻo e pekia. Ko ʻaʻana, kole pē ʻaʻana ke ʻomi ia ki Saione. Talaloto mai ʻene faifekau, ko ʻene ʻilo ʻaʻana ʻoku ʻikai ko e ʻomi ki he papa, ki he fale ko ē. Ka ko e toka he fale ʻo e ʻOtua, ʻo fai fakaʻosi ʻene fakafeangai māʻoniʻoni ki hono ʻOtua ko māʻoniʻoni, ʻo fai ai ʻa hono fakamāʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku piki ai he Saame ko ē. Talaloto mai e faifekau ʻa Mōsese, taʻu 90 ko ʻaʻana. ʻA ia, ko e taʻu kuo ʻosi pē ia ʻi ʻOkatopa. Lava atu ʻa Mōsese ki Hūfangalupe ke lotuʻi e taʻu 90 ko ē ʻo ʻaʻana. Ka ko e taʻu 70 ko ē ʻo ʻaʻana, ʻa ia ko e taʻu ʻe 20 kimuʻa, ko Mōsese pē naʻa ne hanga ʻo lotuʻi e 70 ʻi he falekai ia. Lava atu ʻa Mōsese he 90, ʻosi e taʻu ʻe 20 ʻena feʻao ke lotuʻi hono ʻaho. Talaange ʻe ʻaʻana, ko e fakamoʻoni ko ē ki he tauhi ʻa e ʻOtua. Neongo kuo pekia hono husepāniti, mohu pē ia he tangata. ʻIkai honge tangata hono fale pe ko hono fāmili. Ko e kotoa e ngaahi husepāniti ko ē ʻene fānau fefine, ko ʻene kau siana kātoa kinautolu. Ko ʻene ʻofa ia kinautolu, ʻikai ke toe ʻi ai hano ua. Pea ʻoku nau ʻofa pehē pē ai. Reciprocal. ʻOfa atu, pea ʻofa mai. He ko e fefine tauhi ʻofa. Pea ʻoku ʻikai leva ke masiva ia. ʻIkai ke masiva ha meʻa aʻu ki he tangata. Ko e fefine angalelei. Angalelei. Lahi pē hotau tokolahi ʻo kitautolu houʻeiki fafine, ʻoku tau ō mai pē ʻo lotu, ʻoku tau teuteu lelei pē, ka ʻoku kiʻi vaivai he angalelei. Fefine ko eni, fefine angalelei. Ko ʻete lele mai ʻo malanga, ʻoku momofi mai pē hono ʻulungaanga. Ke hapai kita ki he ʻOtua. Fefine fofonga malimali. Fefine lotu. ʻOfa. Ko e meʻa ʻoku ʻofa pehē ai ʻene fānau tangata he fono, hangē pē ha fānau naʻa ne fanauʻi. Ko e fefine angalelei. Koeʻuhi, tā ko ē ʻoku toitoi. Tā ko ē ʻoku toitoi pē ia he toitoiʻanga ʻo ʻElione. Nofo ia ai, dwell, sit, lie down, stay. He secret dwelling ʻo ʻElione. Ko hono fua ē. ʻOku ʻi ai e leʻo ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau tokanga ki ai. ʻOku ongona ʻe ʻAne, pea ko ʻene tukutukulaumea ia he Saame ʻoku ne ʻomi. ʻI he Saame ko eni, ko e kamata pē, ko e leʻo pē ʻo e tangata fatu Saame. ʻOku pehē ʻe he tangata fatu Saame, ko au, ʻoku ou falala kakato ki he ʻOtua. Ko ʻAne ia. Haʻu mai pē ki he veesi hono tolu, kuo tau ongona e leʻo kehe. Ko e leʻo pē ia ʻo e fatu Saame ka ʻoku talanoa ia ki he ʻOtua. ʻOku ne pehē mai ʻe ia, ko e ʻOtua ʻoku falalaʻanga. Ko e ʻOtua te ne maluʻi, te ne tauhi ʻa hono kakai. Pea aʻu ki he fakamuimānoa, pe fakamāʻopoʻopo ʻo e taʻanga fakalaumālie ko eni. Veesi ʻe tolu kimui, 14 ki he 16. Ko e leʻo ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku folofola mai. Pea toutou folofola, tala mo toutou tala. Ko au te u maluʻi ʻa e kakai ʻoku falala kiate au. Ko e meʻa ia naʻe falala ki ai ʻa ʻAne. Ko e meʻa ia, hangē ko ē ʻoku ngali kehe ʻene hū atu ʻo talaange ke ʻomai ʻene paʻanga mei he kautaha kuo laulauta ʻene ngāue mo ia. Pea pekia leva ia hili ʻaho ʻe ua. Kuo tatau ki he ngāue, ko hai te ne ʻilo ha meʻa pehē, ko ia ʻoku toitoi he toitoiʻanga ʻo ʻElione. Haleluia. Fakaʻamu pē au kāinga mo e siasi, ke ʻosi e tukutukulaumea ni, pea tau fetukutuku kotoa ʻo nofo, ʻo dwell, ʻo toitoi ʻia ʻElione. He tā ko e malu e malu. Malu ʻo aʻu ki he paʻanga. Malu ʻo aʻu ki he meʻa kotoa. Tau ongoʻi. ʻA e pehē ʻe he fatu Saame, pea ʻomi ʻe ʻAne, ko au, falala kakato au ki he ʻOtua. Hake mai e mahaki fakaʻauha. Tātā mai ʻa e ʻahiohio. Hake pē au ki he vaka, ko au ʻoku ou falala ki he ʻOtua. Kei Sātai pea Sātai, he ʻikai liua ia. Leʻo, ʻoku toe tala pē he fatu Saame, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua te ne maluʻi hono kakai. Pea toe folofola mai e ʻOtua mo e palōmesi. Tā neʻineʻi ke kakato ʻa e taʻataʻalo mai ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e tala pe ko e statement ʻa ʻAne ʻoku fakaongo mai he Saame. Ko e personal trust in God's care. Fakafoʻituitui. Setuata lahi, ʻai ke hoko atu ʻaki ia hono fua e vahefonua. Ko e talaloto fakafoʻituitui, pea kau ai e tokolahi. Ko e falala ki he tauhi ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElione ʻoku mohe he malumalu ʻo Sātai. Hangē ʻoku te ifo ia hūfanga he fakatapu. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia, mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. He who dwells in the secret place of the Most High. ʻOku ou fakalataʻia hono fakalea he King James Version e folofola. Ko e secret place of the Most High. Ko ia ʻoku falala ʻoku tutui pē ki he potu fakapulipuli ko ē. He ko e maluʻanga ia. Ko e Saame ko eni fakangahū, saturated ʻi he ngaahi fakatātā mo e ngaahi ʻīmisi ʻoku ne tokonia ʻa e fanongo pe ko ia ʻoku ne lau ke fakalaulauloto he tauhi ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko ia, taha neʻineʻi ke pehē ange, ke fiemālie, ke fofonga fiefia, ke nonga, ke angalelei, ke lea hangatonu, ke tonu. Pea hoko ko e fefine ʻoku tāpuaki. ʻOku fakamatalaʻi ʻe he ʻOtua he ongo veesi ko eni, ko e toitoiʻanga, ko e malumalu, ko e hūfanga, ko e talitauʻanga, fortress. Ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻoku nau malu mei he faingataʻa, tatau ai pē pe ko e hā, ʻo ka nau ka ʻunuʻunu kiate ia. Talaloto ki ai e fatu Saame ʻa Tēvita he Saame 46, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ofi. Ko ia ai ʻe ʻikai te tau manavahē, neongo e liliu ʻa māmani, pea hiki e ngaahi moʻunga ki loto tahi, neongo e ʻuʻulu mo hou hono ngaahi peau na, mo tetetete e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakapupula. ʻOua ʻe pā pē meʻa pea ilifia, kae toi he toiʻanga, ka ke maʻu ʻa e nonga mo e fiefia he taimi ʻo e faingataʻa. Ko e moʻui ʻaʻana, talaloto ʻa e fatu taʻanga. Kimuʻa pea ʻunu atu ki he uho ʻo e foʻi taʻanga ni, pea ne hanga ai ʻo fakalotolahiʻi ha kakai, ʻoku ne tala, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pea Sātai teʻeki liua ia. Ko e talaloto ia ʻaʻana, ʻa ē naʻe tala mai ʻe Tina, ha meʻa pehē ʻi falemahaki. Ko e folau naʻe vave, ko e folau naʻe ngaholo, ko e folau naʻe langimālie. He naʻe toitoi he toiʻanga. Haleluia. Ko e pē ʻa e hala fononga. Mōmeniti siʻi pē mei heʻene pehē atu, tau fakaongoongo ki he ʻOtua, ko ia ʻoku pule. ʻO maau. Mōmeniti siʻi pē mei ai, folau e taʻahine. Tā ʻoku ʻilo pē ʻe he māʻoniʻoni heʻene toitoi he toitoiʻanga he potu fakapulipuli ʻo e Most High. ʻOku ne ʻilo e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he kakai kei takai holo he tuʻa fale. ʻOku ne aʻusia ʻa e mālohinga ʻoku topono ai ʻa e Kalisitiane mateaki. ʻIkai maʻu ia he Kalisitiane teuteu mai pē ʻo tangutu pea foki, ʻikai ʻalu ki he ʻEiki. Ko e tukutukulaumea ʻa e fita ko eni, ko e kole mai, toitoi, toitoi he toitoiʻanga ko Sātai. Pea tala fakahā, declare ʻe he Saame ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻoku ne mafeia ʻa e faingataʻa. Ko e uho ʻo e Saame ko eni, ko e tauhi, mo e ʻofa, mo e maluhao ʻa e ʻOtua. Pea toki hanga leva ʻe he fatu Saame ʻo toe ʻomi ke tau tokanga, ke ʻoua te tau hangē ko e kau ako ko ē. ʻOku ne hanga leva ʻo fakatokanga mai kia kitautolu, ʻoku ʻi ai e tulimanu, ʻoku ʻi ai e tauhele ʻa e tulimanu, tokanga. ʻOku ʻi ai e mahaki fakaʻauha, tokanga. Ko e Saame ni ʻaʻana ʻoku talanoa ki he fehangahangai ʻa e kau Kalisitiane mo e mahaki fakaʻauha. ʻIkai ko kitaua ia he ʻaho ko eni. Ko e palōmesi ʻoku ʻunuʻunu mai e ʻOtua ʻo taumaʻata. Taumaʻata he feinga tau kotoa. Pea ne maluʻi he ko e pā ia mo e fakaū. He's a shield and the armor. Pea ne hanga leva ʻo fakatā ʻe he fatu Saame ki he fuʻu manupuna hangē ko e faʻē ʻoku ne ʻōʻōfaki ʻa e kakai kotoa ko ē. Te ne ʻufiʻufi koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke toi ʻi hono lalo kapakau, ko ʻene faimoʻoni ko ho pā mo ho fakaū. Veesi 4. ʻOku malu ai ʻa e lupe ko Hūfanga Lupe he lotu ʻa e fefine pē. Ka ko e ola ʻo e tauhi mo e toitoi he toiʻanga, ko e fiemālie ʻo ʻikai ilifia. Fakaongoongo pē ʻaʻana ki he pule ʻa e ʻOtua. Come what may, your will be done. Pea fakaʻofoʻofa, pea nonga, pea fiemālie ʻene ʻalu ki ʻapi. Ka ko e meʻa ʻoku ne tuku mai, ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoua naʻa mole, pe mole ia, ko e koloa ʻoku ne tuku mai he ʻaho ni. ʻOku ke ʻi fē? ʻOku ke hū ki he potu fakapulipuli ʻo toi ai he toitoiʻanga, ʻo ke nofo ai. Tatau ai pē pe ko e hā. He ko ʻene ia. Ko ʻene ko e fefine Haʻapai. ʻOku sio maʻu pē ki ʻolunga. Kae ʻoua kuo langi maʻa. Tafitonga e langi. Pea langimālie ʻa e moʻui ʻa e taʻahine Haʻapai. Ko ia ʻoku nofo he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe he malumalu ʻo Satai. ʻUhinga eni ki he tauhi ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fakamamafaʻi ʻe Saame. Neongo ʻoku ʻi ai e palōmesi pehē, kāinga, ko ʻene ʻoku ne fakaongo mai hono manako, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ki he taha kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e ʻotu palōmesi ia, mo e tauhi malu, mo e tauhi hao, ki he taha kotoa pē. ʻIkai te ke faʻifaʻiteliha pē koe, pea ke takamilo holo pē koe, ʻo ʻikai nofo he toitoiʻanga. Pea secure ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua kia koe. ʻOmai ke ke fili, pea naʻe fili ki ai ʻaʻana. He ko koe ʻEiki hoku hūfanga. Tā kuo ke fili ʻa ʻElioni ko ho nofoʻanga. ʻE ʻikai fepaki mo koe ha kovi, pea ʻikai ofi ha tā ki ho tēniti. Palōmesi eni ʻo e Saame, veesi 10. ʻAʻana, fai taʻetuka. Fai manavakavakava. ʻEne akonaki, ʻene tauhi ʻaho, ʻene sea he misinale, ʻikai toe tuku ha ivi. Fai manavakavakava, he naʻe toi, pea ʻoku ne ʻilo, ko e falala ʻOtua, ko e maluʻanga. Talanoa ʻa e Kosipeli hiki ʻe Mātiu, ki hono hanga ʻe Sētane, hanga ʻe he fili, ʻe he tēvolo, ʻo ʻave ʻa Sīsū ke ʻahiʻahiʻi he toafa. Pea hanga ʻe Sētane ʻo ʻoatu e veesi 11 ko e Saame ʻaʻana, ʻo tesi ʻaki e ʻEiki. He te ne kouna ʻene kau ʻāngelo, telia koe ke tauhi koe ʻi ho hala fua pē. Toʻo atu, toʻo atu ʻe Sētane, ʻe he tēvolo, ʻe he fili, ʻa e uho e Saame, moʻui ai ʻaʻana, ke tesi ʻaki e ʻEiki. Pea toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino. Ko ʻeku falala ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke pāʻusiʻi ʻe ha taha. Pehē, pehē pē ʻaʻana. Fakamui mānoa ʻene Saame, ko e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, veesi 14, 15, 16. Tau ongona e leʻo ʻo e ʻOtua, reiterating. Tala pea toutou tala, ko e palōmesi ʻo e Saame, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakapapau, he 14 ki he 16. Ko e meʻa ʻe fitu. ʻOku foki ʻaʻana ki ʻapi mo e koloa ʻe fitu naʻe tāpuaki ʻaki. Ko eni ʻa e palōmesi naʻe piki ki ai. Folofola ʻa e ʻOtua he fakamui mānoa ʻene Saame, te u fakahaofi koe. Te u ʻai ke ke māʻolunga koeʻuhi kuo ke ʻilo hoku hingoa. Te ke ui kiate au pea te u tali atu. Te u ʻiate koe ʻi he mamahi, te u hamusi koe mo fakalāngilangiʻi, te u ʻai ʻa e moʻui fuoloa ke ke topono ai, pea te u tuku ke ke mātaʻi ʻeku fakamoʻui. What a promise. What a blessing. ʻA e fituʻi koloa ko ē ʻo e Sāme, moʻui ʻaki ʻe he fita ko eni. Tā neʻineʻi Mōsese ke pehē. Talamai ʻe he faifekau, ko e taʻu ko ē 20 ko ē kimuʻa ne lotu e taʻu 75, ʻoku ne manatuʻi pē ko ʻene akonaki Kane naʻe pehē ni, tokanga ke ʻoua ʻe moʻui ʻaki e koloa, he ʻoku kai ia ʻe he ane. Pea ko e ane, ko e ʻinisēkite, ʻoku maʻu moʻui pē he koloa ko ē ʻo fale. ʻOku ʻikai ke aʻu ia ki he ukamea ʻoku ʻumeʻumea, pe ko e paʻanga kopa. ʻOku maʻu moʻui pē ane ia mei heʻetau koloa ko ē. Pea ko e akonaki ia ʻa e faifekau hono taʻu 70 ane, ʻoua ʻe moʻui ʻaki e koloa, he ʻoku ʻauha ia hono kai ʻe he ane. Ko e lava atu ʻa Mōsese he taʻu ʻe 20 ʻosi ia ʻo lotuʻi hono taʻu 90, ko ʻene talaloto ʻaʻana ki ai. Mōsese, ʻoku ou manatuʻi lelei pē hoʻo akonakiʻi au he taʻu 70 ke ʻoua ʻe moʻui ʻaki e koloa. ʻOku ou fie tala atu kia koe he ʻaho ni, ʻosi. Tukuange kotoa. Ko e māʻoniʻoni pē. Ko e māʻoniʻoni pē ʻoku toitoi he toitoiʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku lava mānava mai ki hono tauhi lau ʻaho pē, pea hiki, pea fetongi ʻapi ki hēvani. Mōsese, ʻosi. ʻOsi tukuange. ʻOsi tukuange e koloa. Ka ʻoatu, ka ʻoatu e poto tehina. Ko e feituʻu ʻe fai ai e nofo. Maau mālie e fāmili mo e kāinga, ka ko kita ʻa ʻete moʻui ʻoku lava ai ʻa e tauhi ʻOtua, ʻa e mātā ʻa e ʻOtua. Ko e ʻalu ia ki hēvani. Ko e ʻai ia e teunga taʻefaʻaʻauha naʻe lau ʻe he kau taʻahine faifekau. Ko e hiki ia mei he mate ki he moʻui. Haleluia. Ka ko hono fakapulipuli, He who dwells in the secret place of the Most High. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia kia kitautolu lotu faʻiteliha, mo kitautolu fai fakataʻetaʻekuha, mo kitautolu fai fakamamata. ʻUhinga pē ia ki he molomolomuivaʻe ʻia ʻAne mo Sīsū Kalaisi kuo muʻa ai. ʻO toi, ʻo nofo, sit, lie down, breathe in, breathe out, stay, dwell. Nofo he toitoiʻanga ʻo ʻElioni. Ka ta mohe. He fiemālieʻanga ʻoku toka ai he ʻaho ni. ʻOfa atu ki he fāmili. ʻOfa atu ki he faifekau mo e siasi. Tuku muʻa e leʻo ʻAne ke ongona. Tuku ʻene tukutukulaumeʻa ke ʻaonga. Ko ia e moʻuiʻanga mo e aʻu ki he ʻapi ʻo e moʻui taʻengata. Ko e toi pē he toiʻanga ko ʻElioni, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi, ko e uho ia ʻo e moʻui. Ko ʻene veesi mana, ko ʻene himi manako ē naʻa tau himi ʻuluaki ai. Pea ko eni ko hono himi manako eni ʻe taha ʻoku ʻamanaki ke tau himi. Neʻineʻi ke ne pehē mai, lotu kāinga ʻoua ʻe fiu, ko e ʻEiki ia ʻe tali hū. ʻOku ofi ʻa ʻAtonai, ko hoʻomou kole ʻe fakaai. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko ʻetau himi fakalasi 629 himi. Ke mou meʻa hake ke tau hiva. Ko e uki ʻo e lotu hū. Fānau, ko e momeniti fakaʻosi ko eni ke puli atu e faʻē ni pea mei hotau lotolotonga. Ko e lotu pē. Lotu kāinga, ʻoua ʻe fiu. Ko e ʻEiki ʻe tali hū. ʻOku ofi ʻa ʻAtonai hoʻomou kole ke fakaai. Lotu kāinga he meʻa kotoa, ko Sihova ʻe fanongo. Faingofua pe faingataʻa, lotu ai pē ʻo taʻetālaʻa. Pea fakaʻosi, lotu kāinga taʻetukua. Tui ai pē ki he ʻOtua. Pau ke mole, pau ke mole he meʻa kotoa. Kae tuʻu maʻu ʻa e folofola. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Thank you. Ke Ke hā? Ke ola tangutu ē? Hauʻatama fakavave ke fahu. Mika. Can you flip an umbrella from those ladies for Mika, please? Just go to the pole over there. Fakamalu ki tamasiʻi kulaʻā. Fakamolemole pē, kau faifekau, koeʻuhi ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e holo mai kelekele. Te tau fakakakato ʻe tautolu e ouau ke maau. ʻE ʻosi ka pea mau toki fai mautolu e ngāue ki ai pea mau toki fakakakato. Mālō. Fakatulou atu. Kole ke tau hiva ʻi hono 540 ʻo e himi. 540, ke tau hiva. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ke u fakasio Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanau ʻi he fefine, ʻoku fuo nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fusi ʻakau, ʻoku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, ke te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki, ʻoua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. Ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ke tau toki fakakakato ʻanai ange ʻa e fakahāʻele hotau ʻofaʻanga ni, ʻAne Fifita Moeaki, ki hono fonua kelekele. Ka tau fakakakato ai pē konga ko eni. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻe he ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau ʻofaʻanga ni, ʻAne Fifita Moeaki, ʻa ia kuo hiki ni. Ko ia te tau tuku ʻanai ange hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu. ʻI he ʻilo pau, ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke alaanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi, naʻe pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. Pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakatapu ki hotau ʻOtua, ʻoku ne tokaimaʻananga e ʻunivēsi, pea ʻoku ʻikai lilo ha meʻa ʻi hono fofonga. Fakatapu atu ki he tumuʻaki ʻo Haʻa Havea Lahi, Vaini mo Mafulele pea mo Mafutoku, ʻo Tukuʻiaulahi. Ko e maea kafa ia ʻo e ʻamusia e ʻā. Fānau mo e ngaahi mokopuna ʻo e Tuʻi ʻAfitū ki ʻAfitū pea mo Lakepa, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu kia ʻApihala. ʻOfa e fonua kuo mole, mo e ongosiaʻi fatongia ʻo Haʻa Matāpule. Kau hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua. Fakatapu atu ki Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga, Taʻahine Palesiteni, Ko e mamafa ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e kāingalotu pea mo e siasi. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he kāinga hono kotoa. Kaungāmeʻa, maheni kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he kau holomuʻa ʻoku nau tatoka ʻi he malaʻe ni. Fakatulou atu mo e ʻao fakatuku ʻo e tala fakatapu ki he fefine ko ʻAne Fifita Tupou Moeaki, mo e fakalakepa he fonua foʻou ko Aotearoa. Fakamālō atu, Taʻahine Palesiteni, ʻi he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu ʻa e maʻu koloa lelei ʻoku ke hanga fakaʻinasi ʻaki e fāmili ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Mau fakamālō atu kiate koe Taʻahine Palesiteni, kae ʻumaʻā hoʻo kau faifekau, ʻa e tōkaki ʻo e ʻaho ni, ke fai ai hono fakahekeheka ʻo e siʻi faʻē ko eni. Ka ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki ai e loto fale fakafāmili ʻi he tokoni kuo ke fai maʻa kimautolu he ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau fakamālō lahi kiate koe kae ʻumaʻā e faifekau sea, mo kinautolu e kau faifekau, ʻi he tō fakatongia poto he ʻaho ni, kuo mau tāʻimālie monū ai. Fakamālō atu ki he kāinga ʻo Mafu Tukuʻaeulahi. Ko ʻeta ʻaho fakaʻosi eni. Kau fakatulou heni ki he kāinga ʻo ʻAfitu mo Lakepa. He naʻe kumi fonua foʻou e faʻē ko eni. Ko e ngaahi pē ki hono ʻofaʻanga ki he hūfangalupe. Pea ʻoku ou toʻo ai hoku taʻataʻa ʻo salute ki he faʻē ko eni. Fakamālō atu ki he kāinga ʻo Maʻafu Tukuʻaeulahi. Siʻomou tali lelei e fakatokolahi ʻa siʻi kumi fonua foʻou e siʻi faʻē ni. He naʻe hoko pē ko homou fānau tama. Naʻe hoko pē ko homou ʻofaʻanga. ʻAho ni, vale hoku ngutu ke fakamatala ʻa e ʻofa ʻaufuatō naʻa mou fai maʻa e faʻē ko eni. ʻIsa, tuku muʻa naʻa ku tamulea ʻa e lea ʻoku ou fai, ngutu tamulea. Ka ʻoku māfana ʻi loto hoku loto ʻi he ngāue naʻe fai he faʻē ko eni ʻi he kelekele ʻeiki ʻo Maʻafu Tukuʻaeulahi. Fakamālō heni, kakai kotoa pē kuo mou meʻa mai he ʻaho ni. Tau hanga ʻo vahevahe ʻa hoku faingataʻa. ʻAho ni, ko e ngalu tuku ē. Ka naʻa ku hanga ʻo laveʻi pē mei he ʻuluaki ʻaho ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni, ʻa hoʻomou tautuʻu ange ʻa e siasi. Ko e fie kaungā mamahi mo e kiʻi fānau paea pea mo e fāmili. ʻIkai ha lea feʻunga ʻiate au ke u fakafofongaʻi atu ʻofa ʻaufuatō, Setuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu kae pehē ki he faifekau ʻo e Potungāue. Fakamālō lahi atu. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he fatongia ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni. Kapau naʻe ʻikai ke hounga ʻiate kimoutolu ʻa e fua fatongia naʻe fai he he motuʻa ko eni. Ko e motuʻa tuʻa pē eni. Kae fakamālō atu. ʻO mou vaevae manava, ke tau lava ʻo ikuna ʻa e kiʻi fatongia, tuʻunga ia ʻetau ʻi heni. Ko e lelei taha pē eni ʻa e kiʻi motuʻa ni. Naʻe ʻikai toe tuku ha lelei. Naʻe fai he ʻofa moʻoni. He ko e ʻofa ki he faʻē. Tama, ko ena ho faʻē. Faʻē, ko ena ho tama. ʻOfa ia naʻe fai ʻaki e fua fatongia ko eni. Kapau taʻehounga kiate kimoutolu, ko hoku lelei taha ia mo hoku ʻosiʻosinga taha. Naʻe fai ʻaki ʻa e fua fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke u tatau atu, kae toki fakakakato homau fatongia. Ko e ʻaho ni, ko ʻene lava pē eni, ʻoku ou kole atu. Foki ʻa Hahake ki Hahake. Puna Hihifo ki Hihifo. Pasi-ʻAta Vaheloto ki Vaheloto. Tuku pē muʻa ki he motuʻa tuʻa ko eni, ka mo e kiʻi fānau, ke mau toki fakalavalava ki fatongia. ʻOku ou ʻilo pē ko e fonua femoʻuekina eni. ʻOku teʻeki ai ke tau mavahe mei he Kōviti 19. Sai ange pē ke tau ō tauhi lelei. Naʻa faifai pea maʻu kitautolu he Kōviti. Ko hono fakaʻosi ʻa e fakahoa ni, ʻoku ou tuʻa he ʻofa ʻeiki atu, leveleva ʻa e malanga kae tatau atu. ʻIo. Haʻa fānau he. Lava e ʻulumotuʻa fāmili. ʻUlumotuʻa ʻa ʻAne ke mātuʻa ka tupe mau. Ko ia, ko ia. Mālō, mālō. Kātaki mai fānau ke mou meʻa mai ki he kau faifekau, mou feʻiloaki. ʻIo. Kae tuku e toenga ko eni ke u fakaʻosi, pea mo e ʻulumotuʻa. Mike. Mike. Mike, ē. ʻUnu ko ʻo fai taka taha waka. Kafo, kafo, ʻio ko eni. Eni ʻola, ko ʻosi nau ʻalu kamata. Ko Papa Peta ʻe lea atu ko Peni. Ko Sese. Ko Sese. Haʻu e pehē visa. Tina. Maʻu, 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 ia. ʻIkai, ko ʻene fakamalu ʻene pē tuku ko e toʻo pē fakamalu ko ai. ʻAi pē te ta fakamalu. Malu! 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 ʻAlu Liami ka hua tue. Thank you. Thank you. Wait. ʻIo. ʻIo. Mapa, ʻai mapa, Vita. Mapa. Tuku lonoa. Sai fua kau mapa. Ka ke ke ʻasi, ʻilo ke ke ʻasi. Thank you, Mapa. ʻAlu ʻo fakamalu e Palesiteni mālōlō. No, no. ʻIo, ko e sio, ʻoli ko e sio tino. ʻOsi ʻai muta. Koe.